únicas lenguas del mundo existe una palabra para nombrar a una persona que tiene el mismo nombre que otra. Esta palabra la tenemos los mexicanos y es tan simpática, útil y buena que nos la han copiado los argentinos, los chilenos, los colombianos y hasta los españoles. Su origen proviene del náhuatl, que es la lengua que se habla en el centro de México desde antes de que llegaran los españoles. La palabra náhuatl tocaetl forma de to, que significa nuestro, y caetl, que significa nombre, honra o fama. Es decir, tocayo significa nuestro nombre. Montserrat Caballé, ese es mi tocayaza.